dijalankan bedana cinggidah lah. Jadi orang diderek muka kardusnya anu isina paketna teh duka naon ya pamajikan nu meuli nanggeum. Bismillahirrahmanirrahim. Susah nih. Wah, ada gambar stella. Ini pakai teuing teh. Oh, ternyata pengharum ruangan. Ayo mau buka. Kumaha teh isina teh. Oh, lumayan cukup aman ya. Ceningan pakai bubble wrap untuk peletekan. Itu kumaha cara kerjana ya? Ini mukanya kumaha? Mukanya kumaha ya? Ngatur waktu aku mah. Iya itu. 10 menit, 40 menit. Dicoba. Coba. Wow, berbahaya sekali. Jangan semenit dah, setting lagi. 10. Ini settingan 10 loh. Wah. Tempelin. Wah, jadi dengan ini kita jadi nggak perlu semprot lagi ya. Jadi ini udah otomatis, waktunya bisa disetting di sini ya. Untuk harganya sekitar 57.000 kalau nggak salah. Linknya nanti kita pasang di deskripsi ya. Oke, mungkin cukup segitu produk yang akan kami review. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.